First of all, I would like to thank my media friends. Actually, बहुत दुख के साथ हमें आज ये प्रेस मीट करना पड़ रहा है। हमने ऑब्जर्व किया है, मैं तो साइंटिस्ट नहीं हूँ, फिर भी लाइफ में एक्सपेरिमेंट करता हूँ और इससे बहुत कुछ सीखता भी हूँ। और मेरे अंतर आत्मा ये कह रहे हैं कि मुझे तिपरा मोथा की जो पोस्ट पोजीशन है, पोस्ट पोजीशन है, इससे इस्तीफा देना चाहिए। मैं तिपरा मोथा का वाइस प्रेसिडेंट हूँ, चोरिलाम पॉलिटिकल डिस्ट्रिक्ट का वाइस प्रेसिडेंट हूँ। तो मैंने देखा कि कुछ लीडर, हमारे तिपरा मोथा के कुछ लीडर अपने गुर्बत की पार्टी को, संगठन को अपने गुर्बत की मिल्कियत समझ बैठा। तो इसीलिए इस मंच से या इस प्रेस मीट से मैं कहना चाहता हूँ, बुआगरा को नतमस्तक होके, नतमस्तक होके यही बात कहना चाहता हूँ कि बुआगरा, आपकी जो थानसा की जो आंदोलन है, आपकी जो थानसा की आंदोलन है, हम आपकी संग अंत तक, आखिर तक आपकी साथ नहीं दे सकेंगे। इसका हमें बहुत अफसोस है, अफसोस है। অনেক কষ্টের সঙ্গে বলতে হচ্ছে আজকে আমাদের এই আজকে প্রেস মিট। আমরা তিপারা মথার সবাই সদস্য, আমি তিপারা মথার চরিলাম পলিটিক্যাল ডিস্ট্রিক্টের ভাইস প্রেসিডেন্ট। আজকে আমাদের এই প্রেস মিট হওয়ার কথা ছিল না, কিন্তু আজকে বাধ্য হয়ে আমাদের এই আজকে প্রেস মিট করতে হচ্ছে। কেননা আমরা বিগত দিনে দেখলাম, ইলেকশন জেতার পর কিছু লিডার ব্যক্তিগতভাবে সিদ্ধান্ত নিচ্ছে, ব্যক্তিগতভাবে, স্বাধীনতাভাবে কিছু লিডার সিদ্ধান্ত নিচ্ছে। Au, aboni bagwi nai chwng uansukha, chwng nokno aswk sinai. Chwng chini, chwng bugra hamjago, paithak jora lama tongsak, chwng bugra hamjak thanai, chini lama tongsak, kintu hai phano chwng party ongkhorliya, open ongkhorliya, nogo tongwino chwng bubagrano, chini ha bubagrano hamjak thanai, thwiyasak, thwi rwgwi thwi rwnai. Kintu chini je post and position, ang tini ani yago, ani resign letter, as a Chorilam political district ni vice president, ang resign rwnai mo swikha, mo chini party ni president, chini borom gwnang BK sir no, ang khwnano submit khlainai. Hambai jotono. Person. Chwng oro tongo, chini ani logi tongo, chini booth president, chini bini nokha Koremura o. Gambaro tongo ani yagragla, chini Amtuli bisini member, borom gwnang Sudin Debbarma. Tai kubuni adong rok, warriors rok tongo oro. Borok jotono kha baijak, kha thwijak, hwnwi chwng tini, joto thansa khe tini resign risinai hwnwi chwng tini o press meet khlai laikha.